Jaya, jallallakipan tiyanaka. Jallallapanaya. Manq't'asiñäni. Walik. Walik, jumax irpt'asiwaya. Manq't'asima, uka apillanaksa. Aka tortillanakaxa puro verdura. Lurt'atawa, cebollata, zanahoriata. Akan tunqux achurakiti. Achupi tunqux. Kamisaki kunjamak jilanaka kullakanaka. Hola, ¿qué tal, amigos, amigas? ¿Cómo están? Bienvenidos a Compi Tawqa, que se encuentra en el municipio de Chua Cocani, en la provincia Omasuyos del departamento de La Paz, Bolivia. Amigos, comentarles que nos encontramos en Compi Tawqa. Pues en esta oportunidad vamos a estar visitando esta localidad. Asimismo, vamos a estar participando del lanzamiento oficial del Festival de Danzas y Músicas Autóctonas de Compi Tawqa. Bienvenidos una vez más a este video. Jilanaka kullakanaka, jikxatt'asxtanwa ampi aksa Compi Tawqa markana. Jichhasti aruskipt'arakiñäniwa jilata Mariompi, jupaxa niyawa wakist'asxaraki aka Wakatinki thuqunt'añataki. Kamisaki jilata, aski urukïpana. Nanakax jichhüru urusana lanzamiento de Festival Autóctono Compi Tawqa, cantón Compi Tawqa, municipio Chua Cocani, pueblo nanakax presentapta, nanakax thuqunt'apxäwa demostración Wakatinki. Wali jaya maranakaw nanakax thuqapta aka Wakatinki Festival Autóctono Compi Tawqa. Jallallakipan jilata. Jumarus ukhamarak jilata. Waliki, ukhamaw jilatax ampi. Aski urukïpanaya, ukhamaw ampi niyawa jupanakax sarawapxaraki, khaysa tuqira thuqt'asirixa aka Wakatinki thuqt'äwi. Jallallakipan, jallallakipan, ukaxay kullakasa, jilatasa, ukhamaw ampi, jiwasasti aka nayra thuqt'äwinaka uñjt'ir jalawayarakiñäni. Jilanaka kullakanaka, ampi purt'anxtanwa aksa Estadio Aymara Compi Tawqa. Ukhamasti uñt'apxañäni aka kasta nayra saräwinaka, nayra thuqt'äwinaka, nayra phust'äwinaka. Niyawa qallant'atarakini aka programa, aka wakichäwimpi, programa especial, programa general ukampi. Ukhamasti jilanaka kullakanaka, uñjt'awayañäniya. Ya no será propicio, coronó nuestro voto hacia él, que sea libre, ya libre este suelo. Ya cesó su servil condición. Al estruendo marcial que ayer fuera y al clamor de la guerra horroroso, si bien hoy te encontraste al Dios, dulces signos de paz y de unión. Jallalla nuestro municipio de Chua Cocani. Jallalla nuestro festival de Central Agraria Compi Tawqa. Queridos hermanos, jichhüruw jikxatt'astana, tantacht'astan, sapa maraw ukham amt'astan, jiwasana kunas, jiwasan costumbresanakaw utji, thuquwisanakas kunanakas utji, ukanaka uñacht'ayañataki, hermanos. Walja maraxiwa aka actividad festival, na jisk'itat ukhatpachpun uñt'irïtxa. Iwaliki jichhakama jiwasaxa, hermanos autoridades, uk ch'amanchaskaktanxa, ¿no? Porque eso es nuestra identidad. Jiwasax jall ukhat juttan. Tanta riqueza cultural que tenemos en danzas autóctonas, nuestras costumbres en comidas también tradicionales de esta central, de este sector. Kunjamas jiwasana costumbresanakax, kunas kawniris thuqusanakax, ukanakax, bueno, jichhüru qallantawayañän, akat junio 20, ukhawa jach'axa tantachäwix utjxani, ukhan uñacht'arakiñäni, ukarus invitarakiñäni a los hermanos, municipios hermanos que están, pues, alrededor de nosotros. Somos una cultura rica en todo el sector, entonces, ¿por qué no ellos venir con sus danzas también para demostrar, ¿no?, la riqueza cultural a nuestro municipio, a nuestro departamento, a nuestra patria Bolivia también? Muchísimas gracias, hermanos, muchas felicidades. Muchas gracias. Walikiw, walikiw jilata, ukhamawa t'aqllirt'añäni danza, en música y danza autóctona, los Qharwanis de comunidad Compi Central. Jupanakasti present'asipkarakiniwa 20, 21 de junio, uka fechana, jupanakaxa uñacht'ayapxani aka thuqhuwi, nayratpacha. Llaneros, jupanakaxa sapin Qharwanis, jupanakaxa nayraxa qulli tuqina sirpachan, uywanaka. Bueno, isinakataxa, jupanakana lurt'ataxay. Isinakatasa, jupanakana sawqatarakixay. Hechas manualmente, sirnawa. Nayra abuelonakaxa, awkinakaxa, jupanakapi una wallpa phuyunakat lurapxirïtañax, uka panqarillanaka. Ukhamaraki uka abuelachanaka, jisnawaka sutiniraki, uk jupanakarakipi p'itapxirïtañax. Ukhamata isthapt'asiñataki, yuspagarañataki, aka sañäni uraqiru, ¿no? Madre Tierra, achunaka acht'ayapatat, acht'ayapatat, ¿no? Producciona, cosecha, ay ukampi ñäpunirakiwa jiwasax tukt'ayañäni, ukata yuspark'asini jupanakax thuqupxirïtapaxa. Ukhamaraki, juyphipacha, wañapacha, ukamanxañataki, katuqañataki. Entonces, el día de la Cruz o Santa Cruz, una fiesta, ukatay thuqupxirïtañaxa. Entonces, luego, la danza originaria de Compi Tauca. Ukhamatakiw, hermanos de Capilaya, por favor. Waka Wakas de Capilaya, pustust'asipxama, akxarun mantapxät, ukxaru Mocololo mantarakini, y tukt'ayañäniwa, Waka Wakas de comunidad Cahuaya. Si tal vez alguna comunidad, voy a disculpar. Entonces, posible, los autóctonos, Eso, jilata Quispe. Así es, en Qumpi Tawka. El retorno del sol. Jupanakaxa, mira, ukat amtkasinay, junio phaxsirux amtapxatapax. Ukataya akürkamaxa, jiwasaxa tuqusktanxa. Uñast'äwi utjixa, aka danzanak tuqi, ¿no? Jupanakaxa thuqt'apxirituñax 3 de mayo. Uka 3 de mayoxa Santa Cruzun fiesta sata. Ukana jupanakax yuspagart'apxiritañax aka maran achuwinakata, ¿no? Ukhamaraki ya hasta sañataki, jiwañapachaw jutx, jiwaypipachaw purinin sas. Entonces, ay ukhamawa historiaxa apthapitaraki aka Qumpi markana. Para que la población se entere, hermanas, hermanos, en el evento cultural de los festivales de Qumpi Tawka, habían presenciado presidentes de facto, se llamaban presidentes como René Barrientos Ortuño, uka presidentepi inaugurasitañaxa. Ukhamaraki jutatañaxa presidente Hugo Banzer, ukhamaraki García Meza, taqiña presidentenakaya uñjt'iri jutiritañaxa aka Festival Autóctono Qumpi Tawka. Akxarunsti jutampxarakini, manq'anipxarakiniwa los Mocololos de Tauca. Jupa jilanakarakiw puestost'asini, Mocololos de comunidad Tauca. Jupanakarakiwa uñast'ayawayistani aka uruna. Muchas gracias, gracias. Gracias a los Wakas de la comunidad Capilaya. Medio siglo pasawaytanwa. Gobierno reconociñapa Qumpi markaru, Qumpi Tawka markaru reconociñapa. Akxarunsti, hermanos de Cahuaya, hermanos de Waka Waka, hermanos de comunidad Cahuaya, pustust'asipxama, jumanakarakiwa uñast'ayapxäta kunakanitixa. Festival Autóctono Qumpi Tawka Internacional, el 21 de junio. Jiwasataksti mä demostración jatuki lurt'irxarañäni, mirador de cementerio, campo ist'awa. Mä demostracionakiwa lurt'anitani, ukat amtakirakiñäniwa, ukat aka lugaranwa qamart'awayañäni. Walikiwa, jistanwa a los mukululus de Comunidad Tauca. Otra de las danzas íconos del Festival Qumpi Tauca del municipio Chua Cocani, de provincia Omasuyos, del departamento de La Paz. Listukiraki, listukiraki tuquntañataki, hermanos de la comunidad Tawaya, jumanakiraki, akharunxa mart'amuqata, uñacht'añataki, Waka Wakas, de comunidad Tawaya. Walikiwa, walikiwa, ukhamata tuqt'awapxi, uñast'awapxi los mukululos de comunidad Tauca, de Compi Tauca. Walikiwa jilatas, kullakas. Hermanos del Mukululu, hermanos de Carhuani, vamos subiendo al cementerio. Una vueltita nomás vamos a hacer. Hermanos del Mukululu, hermano Alberto. Una demostración en el mirador del cementerio, hermanos de Mukululu. Y hermanos de Waka Waka, Tapulaya, por favor. Ukat akarwa kutaqt'anxañäni, ukat qamart'awayañäni, ukat tukutakixarakini uka lanzamiento. Walikiwa, walikiwa, ukhama t'aqllat'antaxa, la danza Waka Wakas de comunidad Kawaya. Ahí tenemos todavía, pues, a un Wakatinkis, el hermano Raúl Paza. Fíjense, a ver, Raúl Paza, al hermano Raúl Paza, fíjense, mira cómo baila. Ese estilo creo que vamos a tener que copiar, no sé si no. Al hermano Raúl Paza, fíjense. Ese es el Waka Waka, hermanos. Bien, hermanos, makat'añäni, hermanos de Mukululu, Carhuanis, al cementerio. La prensa televisiva, hermanos, va a subir a filmar. Amigos, después de haber conocido las danzas y músicas autóctonas, ahora vamos a conocer las comidas típicas que se fiambran en nuestras comunidades. Conozcamos la gastronomía de la Central Agraria Compi Tauca. Jilanaka kullakanaka, uñt'añäni kunayman manq'anaka, akhamawa aksa tuqinakanxa manq't'asipxaraki jila kullakanakasti, uka jaya jallpa wayk'a, tunqu muti, ch'uñu phuti ampi akhamanakaw manq't'asitaraki aksa tuqinakana, uñjt'añäni, uka jay kullakas irt'asiskaraki uka suma manq'anaka, uka jay tortilla, tunqu muti, apillqhatis utjakiraki ampi jilanaka kullakanaka, markanakasanxa akhamawa sapürunjama manq't'asitaraki. Ukhamasti jiwasas manq't'asirakiñän jilanaka kullakanaka, ukhamawa jila kullakanakaxa aksa pata tuqinakana sapürjama nayra manq'anaka manq't'asipxaraki. Kullakitanaka, kamisaki, jallallakipana, uka jay apthapi. Tía, kunjamasktas, kunanaksa apaniwayta aka manq't'asiñataki? Jallpa wayk'a apaniwayta, ch'uqi muntunk apaniwayta, ch'ull apaniwaytxa. Wal ch'am churapchitux nanakarux, ukatxay wal yapuchapsta akanxa. O, janiy arus fideyuxa purakkatkitix, akanakay wal purakkatt'ix ch'am churixa. O. Walikipuni tía, jallallakipan, ukhamax manq't'asiñäni. Manq'asiñän, aski urukipan, jallalla. Aski urukipana. Kullakita, kamisaki. Waliki, waliki, nayax Margarita Quispe. Sí, nayax Qumpi legitimat, ¿no ve? Entonces aka festival apasi, ukat nayax phayt'anawayta. Choclito, queso, ch'uñu phuti, muntaradito, jallpa wayk'ita, ukham nax apanta, hermano. Sí. Achachilanakasa ukhama, ukham manq'asirinaw nan mamitaxa, abuelitaxa, ay, ukar nayatatap nanakax, cuando akham compartimiento utjixa, siemprepiniw akham phayt'anip nanakax, hermano. Sí, hermano. Manq't'asiwayñäni. Ya, manq't'asiwayñäni, manq't'asitapi, kayjar uskt'anti, ya. Ancha irt'asiwayñäni. Ukhamarakiw aksa tuqinakansa kullakitanakas manq't'asipkaraki, ukhama suma nayra manq'anaka. Jaya, jallallakipan tiyanaka. Jallallapanaya. Jallalla, manq't'asiñäni. Walik. Walik, ukhamax irt'asiwaya. Manq't'asima, uka apillanaksa. Aka tortillanakaxa puro verdura. Lurt'atawa, cebollata, zanahoriata, akan tunqux achurakiti. Achupi tunqux, ay tunqux, uka tunqux. Akan tunqux achuraki. Utjitu, utjitu, akankasi. Amigos, sigamos conociendo más de la cultura de Compi Tauca. En esta oportunidad vamos a degustar la gastronomía de esta localidad. ¿Qué tal, amigos? Pues no podría faltar las comidas típicas de nuestras comunidades. Degusten, ¿qué tal? Aquí está la tunta, aquí está la taracha, amigos. ¿Ustedes conocen la taracha? Esto es la taracha, es de oca, por supuesto. También los hermanos, las hermanas nos indicaban que en esta localidad también produce el maíz. Ahí está el tunqu mut'i, ch'uxllu, también es conocido. No podía faltar el jallpa wayk'a. ¿Qué tal, amigos? Buen provechito, degustemos la gastronomía de Compi Tauca. Ukhamaw saraki jilatax ampi, ukhamarus utjaraki ukaxay ch'uñu phuti, ñawa jiphi pachar mantarakiñäni, ukhamasti manq't'asiñäni jilanaka kullakanaka, akha suma manq'anaka. Jallallakipana. Wali sumawa, ukaxay tarachaxa. Ukarus jiwasa yapt'añäniwa, jallpa wayk'amti, ukaxay wali sumapuni ampi. Wali sumaw jilanaka kullakanaka. Ukhamawa aksa tuqinakanxa manq't'asipxaraki. ¿Qué tal, amigos? ¿Qué les ha parecido el lanzamiento oficial del Festival de Danzas y Músicas Autóctonas, el 50.º séptimo versión del Festival Internacional de Danzas y Músicas Autóctonas que se va a llevar a cabo, por supuesto, en esta localidad el 20 y 21 de junio de 2026. Espero que les haya gustado este video, amigos. Nos vemos en el siguiente video. Jiksinkama, jilanaka, kullakanaka.